Gusii. Chinsa isato chia butokire chia bono botuka maiga mange andonsia soro mwanchumo tigereria hobotko no boy 13 mutinyino yikomi mwaka no wechiri bubere merongevere na isana ene mesa yama yakurwen soko chinsa isato na ikirendera senchira ya bene rinde nkomanye aya ene kiwe asiri tukeriga kurwa se chinsemo ichabari kibaito ba mangana baene kire unankobeka bare kambiko ya sangiria senchire rengia buna botambe nchenkoro kwa Clinton Ndigi asiri bagaria ba kombato sia kurwa se studio ya kabere ko ene kia mariogi nechibi chango chara senchire rengia togo sawe karansoike obane ntukurbono kuika omweri asekeri buna ama yakurwen soko chinsa isato achakira bon. Karibu sana mwanchumo rigaria wana maiya kurwen soko chinsa isato botuko begatogo chakana roboti rogo ichania asoma sacha yomo hakagaire goita omurugioye emambieri tukoria rero asekeri bunanigo bare kubuna chibesa chobogotu hayeniga yana kiwase kenyoro kya nyakeburo egotoka se wodi ya bironge bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii korengana n'abanyakenyoro nigo bono baerera bunanigo musacho yo abere gago chanda omurugioye goikira kumutigera chingoma nigo bono bagandiro musacho yo hanyara ko baga kobekwa byara hoyo utia amakweri naboigo akurasuboro obonge b'abanyakenyoro hanyara ko bakago ikigwa sio weke gambero na kwemokirikwa egetambo keregetindikeri chiko unagotomanya muri kito Bethwel Machini okeke mambi naigwa abantu bagokura nachikosoka isiko natanga igaki abantu bagokura nachaka gutira nachigocha nanyoro yo minto ananware borere ande tonare to komorogenginga koruseito gaki abamo byatu achandekire gaki tokonye nega korwa kyo goichania mone mambe chikuria rero imekenyoro kyanya kibura bomubea wodi ya bironge bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii somusacho yo mu myaka 52 akagire goito murugioye bwe myaka 52 boigo nigo twanyorire amagomba manene sana mambi yabono ekere umugaka akumunginoye na kumuita aiga bomubea birongo nigo twakumiribu na intwabangina gaki abagaka bangere gutuita ntokumanya ngaito gutamaguche umugaka oigo chenge babere bagusumbuana no munginoye sana bona kera aito mungina omubeka burere omwareri omusibi omubisia gaki nabo tokumeti minto ngakimogoteba ringana n'abanyakenyoro umugaka oyo asireta ochenge nigo akorere naro yo kumuito murugioye no mwana wika kumutikera chinkoma asakagire nigo amuitete omurugioye obutukubu kererero kumubunia chibesa chobogotu no mungino yo marago bampara renge akarupa arore buya nagorete chi omena ichitaigeti ko chiroshi omugaka oyo gakoimoka kumungino yo gabwata birengereri bya oimoko musuna matonya komoimo kibunege susu igonga gakomokora buno mwana kumuitale botambe ostamo ogenda sobo ogenda uramenyororo umumuro ena rugugutom otandikiri mama sare airane mugako yo abagambe baje bamotebiga kiti go munginonde umumuro yengo kuitale narinde ndira muitete umumuro yagachaka koraki akamuita igo bara michambe ne namba menye ne michando manjire nga omugaka oyo iga no munginoye babere bagusumbuana sana chibesa bakubuna chiobogotu bono omugaka oyo gakori chibesa chiobogotu gakori ka ukora ochakera omungina nganga chibesa bono ochaka kuna goito omungina ochaka kunya komuswaga bono gotokumetinga nkikiarira omugaka oyo iga gakiere gakori chibesa chiobogotu tagotiga omungina nere kwere
Ningo boigo bayereire no mugaka aragereria omwana oye omumura oyokwa na gutinde kwa matukuma kigaitire. Ana uminto amenyeira makong. Ana uminto omwana oye konye nara okuruku getuma neruka mulindire. Bono omwana oyo achaga kwa. Na nekera kama tena nya getuma nuku na inje na akorireki. Na kure. No omwana oyo kwa twatindeka iga motebe tiga. Igo kwa Aramisi ngotindeke Jumapili na mwana taetane titukerio. Na bakwete ntu amwene. Nigo bono baganire abagambi koimukara igoro na kugayana ebikorwa ebigase nsemeyo. Ekororanga nengorare kolema amotindeke. Tuare gosabaiga abe media na abagambi. Mono muambi bwekenyoreke motuleti. Omo assistant chief wekenyoreke. No chief. Banche batokonye kenyoreke, ekenyoreke ngosirakere onye bagambi mbako imokerera igoro batokonye. Gosenga kibona baminto. Abanyanyimbo kurugetsene kya birongo no mugambi bwensemeyo nigo bayikasayo na kwira umubiro bw'umongino yo engendo na gotori obugima bw'umugakoyo asabekire byaregetsene kemo aganyetse kugambirwa. Kupoteria Ensoko TV kure kaunti ya Kisii, Chempethuel Machin. Toska bosio mwancho morigeria ya mateyemo egotoka sekenyero kyanyangena omwenga nyakora hewodi ya Kigogi ensemo y'ebunge ya Kitutu cha Chenotha kaunti ya Kisii nigo yasabira bokonyi eribanyore kibesa chiringi chiribu chimisato kyanyagitari asenya gusira Sheila Kemunto oboera hanyatukoba gakorwari wanyuma tarasiro bogima bwae nonye nigo ya mateyo nigo bono yaereire bose yanekire ogusangirira kurwase ya matende kurende bese cyo kitiraisana hasibaruro koboria gocha se kya matechinde abare no kubanyo kuyana boigo abarayi kobakonya barabugo ikirania konyora kibese cyo eriwakane billions nigo Moriketo Vincent Monda hasangane amateyo abono robotiro ya senchira yobo ikirana eita tokonyo mubere tumwento ndegasiende usemoto tebi mwanjo ngo tumeke abanafunzi beje Fasine College batumeke muno gosomera otokorara tore no buaba tugoche tweka twastuka butuko twatava muntu gosega chete nyomba asekenyoro kyanyange na nyakora nigongo soase ya mateyamo eye umatete asenge nchomo bere bo mwana obo korokwa Sheila Kemunto oyore gosome class kya form 3 skuru ya secondary ya nyakora omunyaruko yo oroyo kana senka ya bana batanu no yomo nende orengo mogosori ya tasenka yo nigatemete kwita chitariki 10 mutinyu kyando mwakoyo iga asokonywe ryogo egento kegotebekana buna na sengencho yoboremerwa we school fees omokiabo kumomenyo kya senyegitari ya Krista Marian elikurwa ne robo kumabwaye tochiti koreta amatunda korenda gasiro bugumabwaye matkatete karaitire karasama goko yabanyegitari omobero Kemunto nigori yeta senyegitari yo kubwatekana buna motwe na magega nonya bakorero gusangiriria kurwa sekenyoro nabo ego kurwa sabasani tibakonyora kibesa kiribu kimisato ejenyegitari etagete emanye kuba omobere ebiri yetigarete 1302 wikirega bono tuasinyirwa ase torarusi na ende kibesa kiagera motu na magega no koragera gwakongere twachiro anga gatatu tukaninga eriogo no gukirie biri nyagosira ataracha kweita taoro getibyorokerere binde byonsi buna neite korende igatebete omwana omwababuna obugima bwose rwa kure skuru kerenga kita konyara kibagendete kumurera Kemunto omusani ayo imekegima osangire na intwe bono gakina intungorera turi nandi nabo tumate tubumaene asingincho bono chigasi nyingi cyatenenire abantu abange batigete kurema none rirema abantu mbarare maga singincho mundu toko igumogoko uri mu ejirani muinakire negirero ibine igiye ko bengo ndani ndogonyara kweba njibunanje pata moti ngonyara kweba omugaka bwo muchi nigasirete emyaka 10 yaitire nabo igo muchi oyo tori na kende getigarete mama mwabonya gusira omongina Sara nigo neraro muraire egesero bone yamate nigo yarosire ko butaso muchi oyo asegekeke yonsi abo ase yasabire bali no wancho kuyaba basire elio gosomo yogoyo noere bagenda gukora kigasi cyabo nabo igabana bande bagosoma sichi skuru bo mucyoyo bero beli gukora matemware mutwe wana lindi seiruyo bakongwa ya toyete gwari ngwa musiyawa no leta yumaite umaena otoiro bakongwa je siminamenyete agento ne kamenyete nyombe ka kirende moko tokonye serikali kumuranje bili na betigarete rindoje ya rengoro ebimya tatu twasinye soko rushamana roje ngai gabuna tora
na poiga na waterere ta pi bono kire gintu ke no buri mombu yo tura oni bisa ni bese na tata an kontrol no buri mombu pas tuatemire sinsia vetega kutimoka de tatino mutinyo kiana tuatemire sto konyara osento beke togo mweni totimo to kwa itopinda kintu asinyirupi aina bonya itaja ke Samarian na ta jega sana wangere sirenga ntuanja ntutancha bakatwaka ne piri bono yasinyire batokorera mariga twarire bakamariga bakatwara cie bakatwatigire bana tutimugete batogosaba gaki bagambi baitu matokonye cigabana ceitu matokonye tonya toto gaki torarera amabira ase toigete bana gatwasangai mujio kende na kende tikei tokanetio bakonye gaki omwana cieri arumochari lo twasoya samabira yo gwanja kwaino omujio tubwatikene motora amabira gaki matokonye omubire wo mwana oyo arumochari gaki na into twaenie ntoira ni biya mono nyasa urigura na basire na enda basire atambi aso omonto akure morango tori gosie pakanya gosiro eniwe bono gaki muna baminto barosire gotubutesia bagotokorara ntutweke nyomba totigete gwasi tore no buoba gaki tobwato buoba aseng'encho bono monto mosacha tayo mochioyo abante bakobuta gegwe kasambiri saa 3 kiro monto agenda yapide totige nyomba yo munere rumwe yamo otokorara tore no buoba tugoche tweka twastuka botuko twateba monto gosega chete nyomba yani gaki ntorochi busina maega gaki tokonyere saro mwana osaba kone ngunare koronye ndiria mwacha no mwana no gocha ganare korro yegera mwani mutindike Simba timanka kingo sawa mtumya kondora mabera bali mundigireti ondora mabera gaki ogosira kwa sheira kemunto boera manyatari gitabu kyobo gimana masomo ka wasikire korende wasikire baki gitabu kire kyabana bamwabo abairi nabasani naboigo ya Mateyonsi. Vincent Monda, Ensoko TV, Nyakora Kitutu Chacha North account ya Kisii. Toska bosio mancho morigeria obasemi nigo bwarurwe gochia sabanto bonsi koene kiabuna nkomanya barege nkyo chinchira chukomanya ebyorokererio byoboroire bwa kansa yorobere eribanyore gochaka kurwari gwa genkyo bataranyora oboriro bosoboriro bo bataranyara koba obonene tago kwana Ensoko TV Petuel Gisairo nigo bana kwandregoro yoboroiro bo na gosabe serikali koene kiahubwa gachubwe cancer center ase county ya Kisii eyoko bakonya habaroire asenchira ya bwango bona gotumanyo morikito Wycliffe Orenge. Oburere bwa kansa echimbere no burere bwa bero mochando manene asabasibate nabaga basache mensi ya Kenya imiyago sibono litiko lya lero nigo nanyara gosanga no yomega tia basacha bali boroto burere bwo naigo obere gakorwa no burere bwo asike gatambe nigo akwanira igoro yo burere bwo asoboime abasa kwanira chinchira oburere buranyara ko bokorakana gyankyo gochaka kurwaligwa okwana Ensoko TV nigo Petuel Gisairo oyole oyomega tia bali barwale to burere bwo nendoga ndete konyoro bwenya atabire buna nigo abanta bange batamanyetia mange igoro yoboroiro bwo watu hawana habari, lack of information, hawana habari ya kwamba hawajui ya kwamba kuna ugonjwa huu wa kansa ambao watu wamepatikana wengi kuishi na wao. Kienda mashinani watu wengi hawajafikiwa na habari hii. Kwa hiyo tumetembea juzi Kisii karibu all the 10 constituencies na tukaona ya kwamba watu wengi hawajui. They have never hawajawahi kupatana hata na mtu ambaye anaugua ugonjwa wa saratani. Licha ya kwamba kunaweza kuwa na wengine wameugua pale na lakini hawakujua ni saratani. Cancer is treatable ikijulikana mapema. It is manageable ikijulikana mapema. Lakini ukiongoja iende saidi unaweza ikapata imekuumiza. Anenake nigatebire buna abantu abange nigo bakogera buno buruiro bwonkurwari gobure asenchera yekenyaji naigo kwanga koganda asinyagitali ero barwari gwe abo asabona asabire ndo bwensi okoigwa bororo asichimbere chiaye agende asenyagitali elialengwe na gochaka kwego burwaria. Umaskini umekuwa kero sana. Watu wengine wanaishi hand to mouth, yani ni chakula tu ya kila siku. Ugonjwa ukija pale basi hiyo familia inasoroteka kabisa na inaisha kabisa. Jambo lingine ambalo linachangia ni myths and misconceptions ya community ya kwamba unaweza ukatibiwa na miti ya kienyeji, ya kwamba unaweza kwenda ukaombewa. Hayo ndio mambo ambayo yanazuia watu wengi kwenda kwa access kupimwa. Ni vizuri kwenda kuangaliwa mapema ili ujulikane ya kwamba kama iko nayo itatibiwa. Nigo kubole kwa ruguja serikali yensi ya Kenya bweneka buna shanko bwatere na guhakanira abarwaire bali barwari to borwiro bubarasinya gitali eliko barorobelia egurube ekiagero korwali borwiro bwo nigo koro kweli goririne mono. SHA imekuwa katika basics inasaidia.
lakini wakati inaingia katika yale matibabu ambayo yanahitaji fedha mingi, unasikia unaambiwa ugharamike kutoka kwa mfuko wako. Na nataka kusema ya kwamba hilo limekuwa kizuizi cha watu wengi sana kupata matibabu, kwa sababu gharama ya kutibu kansa sio pesa rahisi. It's very expensive, ni gharama kubwa sana. Shai gharimi hiyo ugonjwa sana, inabidi wagonjwa waingize kwa mfuko, na wengi wao wako na umaskini mwingi. Ubwatekana no kuagacha kwenye nyagitari ya Cancer Center ime yomo chobo songo ime county ya Kisii ugukwirire kegetambe muno etarasuka nigo ugusaba kwa ruru cia somo nyakonda oyuo etwegasio kuagacha enyagitari eyo ukoranga mbwango elinde nyagitari eyo yagachwe echikoba konya bange abo barwari toborero bwa kansa. Ombi letu kwa rais ni kwamba ulikuja ukaahidi ya kwamba within 6 months yatengenezwa. Ni vizuri ujue ya kwamba kandarasi uliyompa basi kasi ni muongo, amekataa kutimiza. Na tunaomba ya kwamba kama ameshindwa kutimiza, mwingine apewe ili aweze kutusaidia. Maana gharama ya kwenda kutibiwa Nairobi, kwa sababu kuna matibabu mengine hayapatikani hapa Kisii ya kansa, lazima usafiri Nairobi. Kama mimi nilisafiri mara 2 Nairobi. Na kule Nairobi ni gharama, it's very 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 expensive. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba kama ungeharakisha mradi huu, mtukufu rais, kama ungeharakisha tupate, utakuwa umetutunukia zawadi kubwa sana kama watu ambao tunaugua kansa. Rais wetu atukamilishie hadi alivyotuahidi, ili wagonjwa wetu wapate matibabu kwa karibu na kwa rahisi, kwa sababu kansa imekuwa gharama na imekuwa challenge. Abantu bonsi bono nigo basabire kugenda asinyagitari ili barengwe chinga kichinde chionsi baratware bimanyiriri byo buriro obwo ne serikali kwangoya obwagachi bwe Cancer Center eliyekonya bange yankyo. Inko reporter ya Nsoko TV kurwaga gasobo gatagati bo mochobo songo e county ya Kisii Retariane Wycliffe Orenge. Miamano murikito Wycliffe Orenge na roboti rasenchira yobo ikanto skabosyo mwancho morigaria kubwatekana naba kichikura 15 na batatu boka kwerikia buna ba kichikura abayase kaunti Nyamira asekorengana na roboti rwekyombekerigetwe ndeto obachori ne chimbebe hasekorengana ne tariki sano na isato chumute nyuko mu mwako yega ngobone kyama ya Democratic Party geso kire gokwandra yo wetara somo konyi humoriki wikiamekyo ya DP omuske Fred Motio nigobona ichaniro mubaro yomoke asasa bire umunyamira kwerikia asekeri buna nige kaunti ya Nyamira wikiraboniga ibwata barwandiri babere abakoriye kirgo kyo boraibwense oyore David Maraga umona chibina omukoro na bwigo omuske Fred Matiangi oyoro muwaziri omukoro wikabone kaunti ya Kisii nigo yarikira baki chikura baya chimisano na ibere 25 na batatekere kaunti ya Nyamira yarikire 15 batatoboka kaunti ya Nairobi neretanga ine hasaba kichikura abayaberi kire chiribu inye chimisano na isato na bane kaunti ya Kisumu nero nebo yarikira baki chikura abaya chimisato 55 no yamo ensi ya Kenya ngima korengana ne kyombekyo kya ABC nigobona abaki chikura abaya bari kigwe chiribu 20 chimisano na ibere 54 nekere kyombekyo kirengete korikia baki chikura abaya chimilioni 5 nemo nukta isato bunago tumanyo murikito Steven Nyariki ngana no report irwe kyombe kyobachori ne chimbebe irwe gitariki isano isato cyo mutinyo kumi mwako yoiga niga wikabono hase nse ya Kenya abaki chikura berikiri wetania chirwe 20 ekere county ya Nyamira herosieko asokoriki abaki chikura baya ase wikabono abaki chikura 15 na batatoboka berikiri ekere county babekaine ya Kisii yarikiri wetania abantu chimisano na ibere asokoriko kuko gendrete ase bunge ya Tutuma Saba asengenjo chiwodi chekerenyo Nyamayana Nyansiongo nigo chire asobo chorioboke nigo enganega yagendere koba etaria yokogokia Samarieta Frederick Motio mokonyi bomoriki wekyama ya Democratic Party nigasabira umunyamira wesokya kubwata chikora na gotiga koreta ebichembe ekero Nyamira ibwata barwandari babere bo boraibwense umunachi hikina umukoro David Kenani Maraga abayigomo waziri umukoro bo borendi boime Dr. Fred Matiangi. Democratic Party of Kenya the last general election 2022 ugwerika kwa amanta ase IPC actually no mura mo wabarai tingo kiri asenyo the registration is very poor
nare kuburia barai ba minto pabeka namu kekogera asegusiga actually no tubwate ya presidential candidates waitu babere adis Mosike Maraga no Mosike Fred Okengo Matia egere tuseza taisia bantu baitu the impotence yoko registers voters Ekereki kioni gasabire kegori gya Gen Z wesokia iri kubwata chikura muno kugane kwabo kwa renke wogo chencha uburayi register na ina mwen kalichi amura baita Gen Z parejesti tamba kuno kwana ngo akatorijikura na Gen Z ngo akatorijikura chinyinge Motioni gasabire abarayi bachorire gotiga weso ya sichikambeni chobo chorio bokebwa Nyamira eriyo kwa bamenyeri bagari yariyo gochora abarayi baganetie party twarusaba abantu baminda by election tubwate isatu na twarusaba umurembe kero abantu bagendete aba candidates ba very clear bono bagendete ku onisiko we were fortunate unabono Democratic Party tubwate candidate to ya ase ward ya Nyasiongo twarusaba nga kero bagendete ku onia tiga abantu betu barario marembe abantu poka bamwe ngo bawakira chikura yakogera kero uburayi kero bato umurayi abakorere mirimo nandi twarusaba ntwe abase unabona abachumba bari betu bachori to keep off kabisa asaba ngwana bari ba very cleared beonia saba na inchi erinde banyare kor abana inchi boka barenga ngora ba bakorere Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyamira Skabosyo manchomo rigereria abarai bensemo heria egosira eserikali baruro koboria gochiase abarundi achipikipiki otiga gotumekwa bobe nabarai bage siasa aseri bagerio weso ya sechisako abege byombe au bunenchite moyo konyora obokonyi bwechibesa herio kwegenderia ase amagimabo Morikito Linet Nyambane no roboti rwa Century Weekend ase etaro y'omuruberi bwogosira abasae imeye county ya Siaya abarai abo baragwa n'omukonyi bw'omurai bwense Professor Kithure Kindiki omugavana bwe county eyo James Orengo boigo Senator Oburu Odinga gukwana kurwa ase geti gya KMTC gya Siaya nigo basingereire gukwanira obuya bwogoswa ase chisako. Save, you borrow, you have the discipline to do business with the money you have borrowed, and you repay. You have to have the discipline to do what? To repay. And once you repay, you develop and you continue on. So that is the only way to go. The way of handouts is something which should be a thing of the past. Because, you know, handouts is just abusing people. Because you are giving somebody 500 shillings, 200 shillings, he goes and eats it, and then so what? Things are back to normal. Things are just back to where it is. Nonye nabo nigo bono bakwaneire obuya bw'abamenyi b'enseme eyo kubwaterana ne serikali ase bamochire bokongu enseme eri kwamereria eserikali ase okubasiria abakenya. Sisi ni kazi, kazi, kazi iendelee. Na mimi nashukuru kwa sababu hii taifa itaenda mbele. Raila amekuja akasema taifa mbele, upinzani nyuma. Wao wamesema ni upinzani ya kuungana. Na ukisikia yale wanasema hawataji mambo ya maendeleo. Sasa wewe unaenda kuunda kitu inaitwa United Opposition. Wewe basi kwa sababu unaenda upinzani, wacha wale wanako tayari kwenda serikali kama huyu youth leader mzee waende serikali walete matunda kwa watu wa Siaya. Hiyo ni sawa si sawa? Na lazima tuambie ama tusiwaambie? Nitoboe nisitoboe? Your Excellency, these people of Siaya are supportive of the current government in this broad-based arrangement. This broad-based arrangement is the best arrangement we have had. Me, I have been in arrangement with Kenyatta. I was there during Moi. I was there during Uhuru Kenyatta.
I was there during Kibaki. I was there during all of them. But I can tell you that this time we have a genuine arrangement which is giving some development to our people. Omugavana bwe county eyo bono ni gatogiria abantu ba bodaboda ase gasi abengi abagokora boigo asatebire nigo bare no bumanyi asamangana siasa na kigekogera abarai abange banjete kubatumia. Ukitaka siri ya siasa kila mahali unaenda fuatana na bodaboda. Hawa umejua kila kitu ambayo inaendelea mbele. Na wengi sasa ni wasomi. Kuna mabodaboda ambao wana degree na certificate kubwa kubwa. Kwa hivyo sisi tunawajua nyinyi kama bodaboda ni watu shupavu na mnapenda maendeleo. Umeingia kwa mambo ya bodaboda kwa sababu ya shida, lakini tuamue ya kwamba tufanye kazi pamoja ili muendelee na maendeleo na mpate. Ngoripoteria Ensoko TV erietariane Linet Nyambane. Bemana murikito Linet Nyambane na roboti ro asinchira yobo ikano mwanchu murigaria toko romo tumoko makega se studio ya kabere konde skara sengen chensemo ya kabere ntubwata mange tura cheko gendra wasanga nkurananda sege kagetari getambe. Eye Ensoko TV Oboroso bw'umugusi. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662. Kurumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanyi amange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
abakuru nigo bakubinera iga abasacha mbaniberani n'abakungu mbaiburerani aiga no goteba iguru yikinyoru kubwaterana gokora emirimo amo erekero yomo anyora obugimo buya bwa masikani nabuko niba onyuomere oyonde gusomosagarie umukungu nere nabakuibora omwana akonyo oyonde. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mancho Murgaria, karibu sana sense mega ya kabere yemesema ya kuru Ensoko chinsa isato mbiyamona soko gandra husangana intwe na bono toko gandra husyogo kumanya aya aenekiwe ase hitukeriga asorobotiro kubwatia Josephat Onchoke uyoro motendriwe kyombe kya National Social Security Fund NSSF rosagero county ya Kisii nigaesokirie na koera buna ambabwatiranirie hane serikali asomoroberio bwo gokonya abasaye onyota abwasate abire buna niga serikali herene kirenga kigo cyako bakonya abasaye abakore kisemi korendeti baranyora miremo asoko bachibesa kiribu 50 heriyo bachitumeka asoko cyakya ebiasara nabari babwata moyo bwo gwendera se kisemi banyare ko baba gokonywa na koene kyabuna nkoegendereria bare bone kyombe kyo NSSF nigo kirache ko bakonya abasaye kwega kira kibesa ekibara cyo gutumeka hase myaka yabo yobogotu asebona atebire nige mekyo kerene kirenga kyo gochakona cha ekerengo ya isano nemo igoro yemia kurwase chibese cyo kirache ko bachiko bwato kwa 50 weterase omoroberio yo onyota kali yatumire project ko bafa ko chibese ni World Bank ilinde ekonya abana aba in the villages, and that's why you have seen mwarorire to enable bili abantu be serikali the internal security from the highest level to the chiefs. Elinde bamo polisi abantu baito baba assist baba somi understand the essence of this project ito kora bono iga immediately na umwana igeta form 4 utanyarite ukora form 4 igete class 8 itakora class 8 abana abu nande bali myaka 10 kyanda bakimyaka 20 na kyanda usibali baba tobolema bake myaka 35 eserikali ya takire kubakonya ebasomi banyole chikosi abandi bayeguribaga bakore biasara ya serikali yaliko basiringiye rwa misino NSSF ya kireme kiagera NSSF ne serikali ribokonya abantu kubeka kibase sobo watu elinde kibase kikora bakeiru kinachu asilimia isanemo elinde echu isanemo ko bana kiru serikali with the project ya World Bank nero ne bamentere kibase kirenge kemu gichu bana kiru kibe kuntu the account n'abantu aba system y'NSSF ya tuabangire twayose nawe mbanyari kuyandikisha babe kimemba ile kibase kikora ko yo chukuna automatically wetere system yetu kiaga na account, lakini serikali igera abakonye meeting system tangani ekerwa abakanira kibase kiba meeting sita baade meeting sita bakumya kagere project run for 1 year serikali bari baranyari ko gendire biasara nande baende gwakana kibase cy'ucya NSSF umwaka meeting sita ndete galete serikali ne bamentere kibase ekigwango ye cy'ugwisa tokyo kiyoro gukintu te account for their saving ne project yenande ne bate kobokogonde ko konya ba swati bari baratukwa project banyorera abana ingakiyeyu serikali ne bakane kirwinye lakini barakanu onye bagotowe kanana ingakiye banyorero babere muri twanyorera abana mbatuko bakanire consistently mitenyane rumoja 600 ne serikali ne banyari gukora kwa wakanu kirwinye kirwicwinye kinacyunaende na kire cyukiasi cyakanu tuyende sese for 4 months elinde bapende viti ingakiri baikaranstein kabatero karagase yonsi Tokoskabosyo mancho morigeria habarai abo bakubwatira nase lyaburiria nsemeria yabo mabokwameria serikali nigo bagendrere netaro yabo yogosangana bananchi kurwa sensemeria ya Central hasibagendrere komo che serikali ya Kenya Kwanza
nisio boraibwa muraibwense ya Kenya muskuli ya Ruto asogotaikira nigwa ko borayobuya nabaigo amagendro asibaruro ko bori gocha sabasaye ba esokya sobonge na kwerikia buna ba kichukura herigo chekokora monchori ya soborai asachukura chine na chirabosio. Amepatia marafiki zake kandarasi walete 255 million metric tons ya mchele kwa bei rahisi ili kuharibu bei ya wakulima wale ambao wanafanya kila juhudi hapa kuimarisha kilimo, na nyinyi mnalisha Kenya yetu na mchele ama mpunga. Kwa hivyo Ruto kwa sababu hii na sababu zile zingine ameharibu uchumi wa Kenya. Mimi nimesikia ndugu Kalonzo akisema jenzi mulipigwa risasi, muwe tayari kupiga Ruto risasi. Na kuna mwingine hapa amesema ati apigwe risasi ya kifua. Hapana. Tumesema tumpe risasi kwa debe ya kura. Sawa sawa? Hapa jenzi mpo. Jenzi mpo. Tunataka mchukue kura za kutosha ili tuonyeshe Bwana Kasongo ya kwamba the ballot is more powerful than the bullet. Sawa sawa? Tunasema one term manake amezorotesha sekta ya elimu. Tunasema one term manake amezorotesha uchumi. Tunasema one term manake ameua vijana wa Gen Z. Na wale ambao wamebaki akakusanya, akawapeleka Kahawa Law Court ili waweze kuchajiwa na terrorism. Na nataka niambie rais ya kwamba hiyo koti ya terrorism, wale ambao wamefund hiyo koti ni the USA government and the British government, na hiyo koti haikuwa ya kutumika kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakandamizwa. Huyu jamaa wakati ya maandamano alienda kwa mtandao akaona wale vijana wetu ambao wanasema one term, akawachukua, akawanyonga, akawatupa kwa mtoni. Shikanisha mlima nisishikanishe. Baada ya kumaliza kuunganisha mlima, nimeenda kutafuta marafiki makazini wetu. Si ndio? Mnajua makazini wetu? Mnawajua? Kazini moja anaitwa nani? Anaitwa nani? Mwabieni Kalonzo, hi cousin. Manjomo rigaria togo